Phung kaham jotono, yango ani cherai hinkhe teisa bwchaui teisa thukha, hinkhe ang bini diaper rok khibi tongo, ang bono horo simi diaper kanrio, hinkhe yang bini khichumu rok suna nango. Hinkhe tabuk ang nok se clean khaigranai, nok no hui nagranai, cherai rok tongma ba nok daily huna nango. Tabuk khe ang twi ma nwngra sinai, lengkha, totra khaktwi khaktwi ranbaikha, aboni bagwi twi nwngwi nai hydrate khai nagana nijino. Tamo? Thuya da? Thuya da? Thuya? Thuya? Thudi. Thudi. Imang nukya da nwng imang? Tamo? Thu. Tamo? Sabono nasik tongkho? Ha? Mamanya. Mobile cover naisik tongo na nwng? Satung se jang jang tongwi haikha. Yango khe bini nana kichumu rok suwi pharan tongo. Tam jangiri se chekai di. Itile, itile. Ba. Pa, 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 le, pa, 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 le. Kwchangjago, kwchangjago. Gan khwnanai? Iko nahardi kheto kupulung, maile mwnwi tongbaikha. Iko nahardi kheto kupulung, maile mwnwi tongbaikha. Khwnatokya. Phaidi, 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 chekhra khosadi. Maile mwnwi tongbaikha. Maira lainani? Maira ya da? Maira ya da? Raya. Ye. Twmang lang bo. Tani le kap lang bo. Ta kap di ka. Oh. Kok sadi, kok, kok, kok. Kok sadi. Kok bo saya. Oh, tam khaini sangke. Mwsalaina. Mwsana. Ya, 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 ya khe. Oh, chakla, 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 chakla. Tini belai siyari. Sabni dialogue wngkha mo bo. Satung tungya kho. Hwnkhe bono khe muthurwi paidorok. Yang bo cherai rokno ang bono muthu baikha hwnkhe ang swrapsa rest khainani rokoi tongkha ta. Amo se ba lori twi se kapna naima hai khai tero. Hwnkhe ulo khe waying narwi tongkha hwnkhe mukumjak khe se khini mwnwi sulu sulu wng tong tero. Sida ano thwngwi tongma hai. Hwnkhe tabuk ani tamo hwnai current mood, ani mood hwnkhe omtwi rok wngo. Cherai bai mangsi ma tongo hwnkhe, khe bono muthunani kunu kunu somoy hwnkhe kabo thuna swkang. Kunu mote khe muthurwi rwkha hwnkhe yang tok pungano, wak pungano, swi pungano, bun pungano. Hwnkhe amorok jotono ang joliwi thango pungma bagwi. Saimano abo kunu khaina kwrwi. Haiphano ang joliwi thango ta. Hwnkhe aboni bising bising borok phai rwkha hwnkhe bo khorang kotor kotor khe kok sai rwkha hwnkhe yang thorsa sundri sisao. Khunju khnama somoi wngkha bwla aboni bagwi. Hwnkhe sida kunu mote muthurwi rwkha hwnkhe sisa sisawi phaio hwnkhe jara nangjago ta ang. Ma bwkhanai rok, bwkhanai rok tamjani tongbaikha saimaliya. Hwnkhe tini satung paiya hwnkhe bini ri rok si ran glak. Khichung rok paithak bai kha. Tesa khe diaper se ma kanwi ang salo diaper kanriya ta. Diaper mang kanwi tongna muchungya. Diaper rash wngo. Hwnkhe horo simi thuna swkang kanriwi muthu. Tamo khe horo thuba tei aram wngkha. Yang bwsa nai tongkha. Tabuk se kisa time mano. Haino nokhlao himwi tongo. Ang mono naithokjago. Naithok khe phaio. Yang borok khe chikon chikon. Omo khe tamni bolong hai tongo omo. Omo tanwi khibi khe chanai. Tulsi kosom. Obono togwi nai nwngkha hwnkhe maybe kuchukmani hamnai. Iko milok thaini thai tongkha. Haikhe tongnai na. Ding ding waisa na hakhe. Thung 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 khai. Hey. Tongthokjakma sam tike. Ma, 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 ma. Baby ni bagwi rubber ni sheet hinkhe obo hinkhe diaper, Mimi ni diaper, tape diaper, bomtwi no use khainai gana. Kisa patla hai ta aswk absorb khai manglak bo. 2 ghonta rok ni bisi ton manglak obono. Tamo? Berainai? Hindi berai lai gana ako. Tabuk khe horni mui songsinai. Katla baja serwi nakha, tabuk milok bai songwi tongo, hwnkhe obono chini horni mui wngsinai. Hwnkhe vlog bo orono paisinai, jotono no hor kaham.